Alor, bonzour lezanfan. Zordi, seki nou pou fer, se trigonometri. Alor, trigonometri, ki ete sa? Se bann formil ki konekte side avek angle of a right angle triangle. Alor, right angle triangle, parey kouma dan Pythagoras nou fer, se enn triang ki ena 90 degre. Alor, dan sa sapit la, nou pou kas li an trwa parti. Trwa parti vedir, premie parti, seki nou pou fer, se identification. Alor, identification, nou pe koz opposite, adjacent, hypotenuse. Alor, hypotenuse, parey kouma nou fer dan Pythagoras. Deziem, se formil. Alor, formil, nou pe dir SOHCAHTOA. Avek letan, nou pou aprann li, nou pou konpran ki li pe dir. E trwaziem, nou pou kas li, nou pou fer examples. Alor, nou vinn nou right angle triangle. Alor, nou right angle triangle, kouma mo dir zot taler la, parey kouma nou fer dan Pythagoras, se enn triang ki ena 90 degre. Alor, kan nou pe koz 90 degre, parey kouma dan Pythagoras, ena enn zafer ki vini otomatik. Alor, mo ti explike. Alor, nou pe dir vizavi avek nou 90 degre, vizavi avek nou 90 degre, nou ena nou hypotenuse. Dakor? Nou deza kone sa. Ok? Aster, seki nou pou fer, nou pou al aprann enn nouvo side ki nou pou apel li opposite. Alor, kouma opposite, opposite vedir vizavi. Alor, nou get enn kou, vizavi avek ki zafer? Alor, nou get sa angle isi la, 10 degre. Alor, vizavi avek 10 degre, vizavi avek 10 degre, si nou get bien, vizavi avek li, se sa side isi la. Savedir sorti depi kot 10, nou pe ale, nou pe vinn la. Alor, si zot get bien, sa side la, li pou vinn opposite. Alor, nou fini aprann de. Premie, se hypotenuse, vizavi avek 90 degre. Deziem, se opposite, vizavi avek so angle. Dakor? Alor, trwaziem, seki nou pou al aprann, e kouma zot trouve, ena zis enn trwaziem ki reste, hypotenuse, opposite, apre nou pou al aprann adjacent. Alor, la, pou fer devwar devan, seki mo ti a kontan zot fer, se nou pou ekrir li an term enn tab. Alor, nou pou ekrir opposite, adjacent, hypotenuse. Alor, opposite, adjacent avek hypotenuse. Nou pou kas li. Seki inportan isi, seki nou pou fer, se nou bizin ekrir li. Alor, opposite. Nou get bien, opposite, se sa side la. Nou pou apel li BC. Adjacent, se sa side la. Nou pou apel li AB. Hypotenuse, se sa side la. Nou pou apel li AC. Alor, trwa side, seki nou aprann isi, se hypotenuse, vizavi avek 90 degre, opposite, vizavi avek mo angle, ki isi li 10 degre. Apre, seki reste otomatik, nou pe apel li adjacent. Alor, nou get enn de lexanp ankor. Alor, isi la, mo fini fer tab la. Alor, zis zot bizin ranpli li. Alor, nou get enn kou isi. Vizavi avek 90 degre, vizavi avek 90 degre, nou pou apel li hypotenuse. Vizavi avek mo angle ki isi li 30 degre, nou pou apel li opposite. Ek seki reste, nou pou apel li adjacent. Alor, opposite, nou ekrir li opposite, AB. Adjacent, AC. Hypotenuse, BC. Nou get enn lot lexanp. E kouma zot remarke dan sa lexanp la, isi, mo met bann sif. Alor, nou get enn kou. E pou, kouma dir, kone, mo dir zot, mwa, matematik, nou sey ekrir inpe mwins. Alor, opposite, adjacent, hypotenuse. Alor, nou get enn kou dan kestion la. Alor, vizavi avek 90, nou pou ena nou hypotenuse. Vizavi ek mo angle ki 40 degre, nou pou ena nou opposite, e seki reste, nou pou apel li adjacent. Alor, opposite, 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 li la. DE. Adjacent, EF. E seki reste, nou pou apel li hypotenuse, DF. Me aster pa fini. Seki arive, nou kapav met bann sif la osi. Alor, akote avek DE, li 8. Akote avek EF, nou ena 6. DF, li pou 10. Kontigne. Lot lexanp. Alor, nou get isi aster. Alor, isi, seki arive, parey, nou pou al idantifie. Vizavi avek mo 90 degre, mo dir zot nou ena hypotenuse. Vizavi avek mo angle isi ki 60 degre, nou pou ena nou opposite, e seki reste, nou pou apel li adjacent. Alor, nou ranpli nou tab. Opposite, opposite se IH. Adjacent, JI. Hypotenuse, JH. Pa fini. Nou kapav met so bann informasion ankor. Alor, IH, eski nou ena? Non, nou pena okenn informasion. JI, wi. Nou met li X. Hypotenuse, 13. Alor, kouma zot trouve, sak fwa li'nn evolie. Bann kestion la inn evolie. Alor, depi la, nou pou al aprann kouma bann formil ena. Alor,